Vyhnali Kupko s Maťkom ovečky na pašu, políhali si do trávy, podriemkávali a len sem tam slovko prehodili. Pasieš, Kupko, pasieš? Veru, že pasiem. A veru som ja onakvejší chlap ako ty, durdí sa Kupko. Ak si chlap, poď sa pasovať. A tak sa obaj smiali a tešili sa z vlastnej sily. Rúčikme mi, mládenci, tá ideme domov. A tak teda zavesili nohavice na plot a políhali si spať. A kdeže máš ucho? Ktorú? Pravú či ľavú? Prúči chlap z teba. Jaj, veď je tu tma. Ale Kupko, veďže nie tak. Podaj, žeťa. Drž, Maťko. Juj, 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 jaj, jaj, juj, juj. Veďže drž, čože si to za chlapa? Veď, hej, len si vydýchnem. A ráno, fíha,